Action ka keegi ütleb või? Ma ei tea. Aktsioon! Ma natuke värisen, kevad on küll, aga ma värisen, sest õues on ikka veel mingi 3 kraadi on ju. Ja sul on püksid lõhki. Siit või? Ei ole. Ma korra mõtlesin, et on siit lõhki. Ühesõnaga, raketibaasil on uus see kanal on ju. Pole vahet, miks kanal on uus, pane see, mis need on, mida iganes. Väike subscribe. Väike, suur subscribe. Ja ühesõnaga me alustame tänast seda hooaega siis nende põhihobiautodega. Kõvatajate hooaega. Jah, kõvatajate hooaega. Põhihobiautod, mis on alati olnud sünonüüm sõnal hobiauto ja need on Ameerika pillid. See konkreetne on siin see, mis on Shelby Daytona on ju. See on turbokas ja kõik jutud, aga see pole üldse oluline. Kõige olulisem on hoopis see, et ma tulin selle Toyotaga, millest olete videot näinud on ju. Osta ära. Mõtlesin, et mu null see JDM-i mees endal on tead see kastiauto kodus ja nii edasi. Ja ma kardan, et tänasega saab see 110% selgeks, et ma olen see vannabi JDM-i mees ikkagi. Ehk siis auto müüa ja me läheme vaatame 2 ägedat usakat kuskil Tallinnas, ma ei ütle kus kohas. On kõik. See ei ole äge või? Mulle meeldib see, kui sa võid selle maalri juurde, ütled, mul on vaja esistange värvida, vaata. Aga samas see vist on juhtunud ka siin, nii et see kameelion enam kokku ei saa. Lähe! Siin ongi see auto ja kohe tuleb see Andres Jupid, ma ei tea, mis selle asja nimi on. Aga siin on meil 74 aasta Dodge Dart Sport. Nüüd läks või? Pane ühe korra veel. Dodge Dart Sport 74 aasta ja mis on väga põnev on see, et see on Eestis aastast või Eestis ei saa öelda siis see on Nõukogude liidus, endises Nõukogude liidus alates 80. aastast ehk siis mingi meremees tõi selle kunagi sõitis siin Sigullide ja nende mossede vahel oma kollase võib-olla siis oli roheline, ma ei tea, tardiga ja siis natuke läks aega mööda, see oli natuke oli seal Üürukandis see auto ja siis kuidagi sattus see siia Tallinnasse. Ja mis on ajaloost, kas ma nagu üldiselt Dodge ajaloost ega väga palju tea. Ma tean, et see on see, ma guugeldasin, see oli erinevad bodid on nende autodel. See on siis A-body. See tähendab seda siis, et sama põhja peale põhimõtteliselt nad tegid seda pikemaks, lühemaks, aga põhi oli sama, panid siin erinevaid neid keresi peale. See on siis sportkerega, neid oli ka hardtoppe, neid oli ka sedane ja oli kõik, Cabras oli ka või? Ei olnud, 3 variant oli ka. Umbes 3 variant oligi ja siis see hardtop on ka päris tuus, ehk siis seda keskmist posti pole on ju, saab aknad alla lasta, aga ausalt see sport on ka nagu tagant vaatas tundub nagu katus oleks chopatud, mis näeb eriti tuus välja. Tehasest tuli see pill siis selle põhimõtteliselt vanakooli BMW M50-ga. M20-ga. Slant 6 Power. Mingi 220 midagi kuubikut arvatavasti. Kuup tolli. See on siis 3,7 liitrit äkki. Midagi sinna tuuri. Aga sellega natuke kruisiti, aga pikka pidu polnud. Ei olnud piisavalt sporti. Siis pandi siia, see oli ka hea lugu, mis ta rääkis. Ühesõnaga oli uut mootorit vaja on ja siis pakuti seal Läänemaal pakuti mingisugust Mopari mootorit 5.9, et tule võta, mootor on olemas, maas kõik jutud. Automaniks kohale, see oli Aagis suvila, mis oli siis seal keset põldu ja mootor oli seal peal. Ehk siis pool ööni ravas seda mootorit seal välja ja muidugi siis lõpupost oli see, et kui nad see mootori kätses, siis ta mõtles, et
vaatame, kas kepsud ka alles on. Keerasid selle põllumuse karteri ka veel alt ära ja kontrollisid. Aga noh, peab kontrollima. Ja nüüd on siin kapoti all. No vasti näete. Nüüd me hakkame tagantpoolt ette tulema nagu ikka. Nii, nüüd me hakkame siit pihta. Mis me siin näeme siis? Dual. 2 sumpat. Dual exhaust. Nüüd Dual exhaust ma ütlen kohe, et see ei ole nagu... Ma ütlen vihje ära tegelikult juba, võib öelda küll, ma arvan. Et eest hakkab 1 tulema. Ahaa, see oli vihje, mis ta arvad? Vaatame nüüd siia ka siis. Reks on ka. Nii, see fun fact on siis veel, et see omanikul on see auto olnud 10 aastat. Ja siis on mingid detailid, mis on, et ma pole jõudnud või ei ole oluliselt. Üks on siis woofer, sest ta ise tüpsumas pole, aga woofer oli autos. Eelmise omanikuga tuli kaasa. Siis nagu ikka, palju ruumi for activities või asjade jaoks. Ja nüüd meie see Asju on. Arvamismängu järgmine vihje on siin. See on nagu mingi arvutimängu teema või? Sniper, F-i, Hyper, Spark. Ja need on jooksuketsid käivad siin sees. Aga siin, mis meil siin tuulekuhtutid on olemas ja... Istuda saad ja... Jah. Mõnus. Võtame need võtmed. Vaatame küljejoont. Aga tegelikult nüüd sa saad panna selle klipi sisse, kus sa näitad, et katus tundub nagu chopatud, on ju? Ja. Nii. Ja nüüd ma olen selle luugi, nüüd vaatame külje pealt seda liverit asju. Ei, jaa. Diski on vana hea terasvelg. Ja see vahet pole. Tähtis on see sild siin all. Sild on siin Exploreri alt 8.8. Originaal LSD-ga. Mopari küljes. Fordi jupp Mopari küljes, et Mopari mehed ei suutnud seda. Ei suutnud head silda siia alla teha. Lehtvedrud. Suht nagu lihtne on see värk. Ehk siis põhitaks ja 1,5 telg lühemaks arvatavasti on ju. 1 sukk lühemaks ja nüüd siia alla saigi. Nüüd see fantastiline pealuude asi. See on eelmise omaniku teema. See oli mingi bändimehe, noh me täpsemalt ei taha sellel teemal peatuda, aga see oli mingi bändimehe unistuste see liveri. Nüüd teen ukse lahti ja vaatame tuppa ka, seal on veel vihjeid. Sulle ei meeldi see liveri või? Ma praegu mõtlesin ka, et ma teen nalja selle akna kohta vaata, et akene keegi avades natuke alla, on ju. Ja siis ma mõtlesin, et miks me peame üldse nii palju nalja tegema, et see võiks olla ikkagi selline tõsine saade ju. No muidugi. Et me ikkagi räägime ju nagu tähtsatest asjadest. Nii. Aga siin on siis, on need bucket seats. Ja lagi on, ei ole mingisugune Alcantara või mingi muu jama, vaid on hoopis camouflage. Aga see on, ma ennem ei näinud, nüüd nägin. See on päris hea. Ovaalid on ju taga, ventaknad. Punkt kõik eluks vajalik on olemas. Ustes on ka kõlarid, vaata. Ustes on ka kõlarid. Ja põhivärk, põlevad jalamatid. Millal sa viimati nägid põlevaid jalamatte? Need on ka eelmise omaniku. Ta pole jõudnud 10 aastaga. Siis, ma panen ukse kinni, muidu äkki see tuul puhub läbi, vaata. Üks mu lemmik asi, mis on minu sellel kastiautul ka, et kaugtulede lüliti on maas. Selles on laisamehe värk, no et sa ei viitsi siin. Kätega vehkida. Paned selle, niikuinii vasak jalg on alati, passib niisama, vaata. Ainult purnaka ajal läheb vaja. Aga siis vahepeal saad panna need ka kaugtulesi. Nagu me näeme, siin on meil automaatkeogast, mis on siis Mopari enda toodang 727 numbriga. Kõik need Mopari vennad teavad ja naugutavad need kaasa. Nüüd, pagassis oli vihje, siin on vihje. Ongi mingi arvutimängu teema või? Tetris. Millal viimati nägid Pioneeri sound systemit? Ja nüüd, mis on siin sees veel vaatame? Näidikud. Näidikud, hakkame järjest pihta või? Alternaator. Teate küll, mis see on, ju? Temperature, fuel. Siis siin on speedometer. Kas see speedo on kilomeetrites või?
kuidas see Eurovariant. on eurovariant või? Kas sa tead, kus see uuena ka müüdi või? Belgiasse või? Ma arvan jah, midagi. Kas sa kujutle ette mingi vend Belgias pani 74 aastal? Ma Order. ei oska belgia keelt, muidu ma ütleksin belgia keeles touch start on ju. I want now. Hopp see kõva, eestlased sõitsid nende 74 aasta. Ja see kass ai oli see Uus film. Mosse 401. Ja nii, ja nüüd me jõuame siia tähtsamate kelladeni. Siin on suur tahomeeter, oilpressuure, vaatertemp ja nüüd tuleb kõige parem vihje. Siin on boosti kell ka. Ahah. Selle peal ütlesid lihtsalt ahah või? See nagu näitab mingit vaakumit ainult siis või mis teema on? Ei, siin on kell näitab kuni Karpameeste 20. värk. Ei, see näitab seda ikkagi, mis siia mootorisse läheb. Ahah. Nüüd läks põnevaks. Seda tahaks küll näha. Nüüd läks põnevaks. Natuke on Maarja nägu. Nii. Need näitavad siis, kas sul see suunatuli ka põleb? Pole vaja armatuuris igasuguseid indikaatoreid. Tahokas oli. Nüüd, mis on kapoti all? M50. Oota. Leidsin. Ütleme see, mida ei ootaks nagu. Ma olin kuulnud, et see auto on... No ma teadsin, et see auto on olemas. Ma ei teadnud, mis siin all on. Ja siis ütlesid... Legendid liikvel ainult. Jah, ja nüüd hakkame siit otsast arutama seda asja. Aga siin on siis selle sama Aagis suvila 5.9 alumine ots. Siis siin otsa on pandud Jeep Cherokee 5.2 kaaned. Või 5.9 kaaned? 5.2 kaaned. Nii, nüüd lähme siit veel edasi. Siin on meil eBay kollektorid, mis on natuke teistpidi visatud. Seda on natuke rohkem tuunitud. Nüüd jõuame siia ülespoole. Siin on meil selline asi, nagu te nägite seal taga kastis. See on nagu karburaator või? See on nagu karburaator. Aga aju on siin ees või noh, mingisugune mõtlev asi. Jah. Ja siin külje peal on 2 ja 2 pihustit. Ehk siis see on siuke pool pritse. 8 silindrit, 4 pihustit. See on siis see Holly Sniper EFI. Et ameeriklased ka avastasid lõpuks, et sissepritse on teema nagu. Ühesõnaga, mul meeldib see pill, sellepärast siin ei ole mingisugused kalleid, mingid PPF-i juppe ja mingi asja, nagu loominguliselt on lähenetud. Nagu ma ütlesin, kollektorid on sealt kaugelt on ju, sinna suunas kaugelt. Siis siin otsas on meil GT45 reps, mis siis peale paari õlle sai tellitud ja siis läks see turbokompott käima on ju. Blow-off on siin, nagu me näeme, on ka mingi no ehtne, iidane. Wastegate, Pildema. Seda pole ammu saanud öelda. Pildema Wastegate. Kohalikumat kraami natuke. Üle lahe, sinna suunda. Tegelikult olid sealt poolt. Ja praegu boosti üleliia palju pole. Tavaliselt neil üldse ameeriklastel on suht vähe niisugustel. Jaa. Aga siin on töömahtu, vaata. Siin on töömahtu ja siin on varsti hakkab see tuttav poiss ka siin tööd tegema. Natuke läheb aega. Siis hakkab see Maki puustsolenaid ka siin asju ette ütlema. Ja ma ei oskagi midagi öelda. Intercoolerit pole. Lihtne pild. Jah, ei ole siin mingi over-engineered. Ees on, esivedrustus on ka rääkida. Ees on torsioonvedrustus, kes ei tea. Kaikad jooksed ette, nuudid on. Pulk paindub. Jah, pulk paindub vedru asemel, teeb pulk niimoodi. Tahad seda muuta, siis võtad otsast junni ära, keerad paar nõksu tagasi ja siis saad või poldiga keerata. Ühesõnaga siukene omamoodi asi. Et tegelikult arvatavasti päris vedrustusega sõidaks auto paremini, aga ma ei tea, miks see mopari vennad üli paljudel on. Challengeritel asjadel on ka mõnusad torsioonid. Eks see on ehe värk lihtsalt. Aga see ei ole veel kõik. Selle autoga on kõik, ma arvan. Pärast võib-olla teeme siin... Väiksed tiirud ka. Ma ei öelda, kus kohas me oleme. Aga me teeme ühe tiiru võib-olla. Aga siin garaažis sees on üks pill veel. Ja nüüd kõik, kes te olete need mopari vihkajad, siis kõik Fordi mehed võivad ammu selle saate kinni panna. Aga garaažis on üks nüüd Chevy meeste auto ka. Seal. Panen kinni ka.
kui kellelgi on pakkuda mõnda vana usakat, siis helista, mul ruumi on. Äkki tahab Chaseri vastu vahetada? Chaseri vastu võite ka pakkuda vahetust, jah, kuni mingi 75 aasta. Aspenit, ma ei taha Aspenit. On kevad juba või? Nope. Mis asja alla nulli on või? Eriti krõbe ju. Aga tulge tuppa, sest siin toas on 73 aasta El Camino suure mootoriga. Siin ongi see suur sõimootor. See on pettus. Okei, ma tegin juba veel ütlem nali, sest juba need USA raua vennad juba karjuvad mu peale. Juba said aru, ma ei tea, jagaja asukohast, et see samas Sevil on ka tagajagaja, aga mida iganes. Ühesõnaga, see on meil siis ikka veel see Jeebi mootor. Ja see oli algselt selle peal, mis õues oli. Aga see auto, mis siin sees on, ma teen jälle selle plaksu, see on nüüd siin. See auto siis on 73 aasta Chevy El Camino ja tuli see siia niimoodi, et auto omanikul oli see mootoriprojekt. Tegelikult ostis ühe suure tüki, mida te näete ka mõne aja pärast. Ostis ühe suure tüki kunagi. Midagi seda võib öelda, ma ütlen ikka, sest see on nii naljakas. Võttis õppelaenu ja ostis see suure tüki vist ära. Ja see oli ammu. Ja ta ütles, et tal on 2 makset veel jääd, nii et varsti on freedom. Ostetud. Lõpuks. Aga selle suure tükini me jõuame, lihtsalt see on nagu... Hea lugu. Hea lugu. See El Camino oli siis, tuli sealt poolt üle lahe 80 kilomeetri kauguselt ja just sellepärast, et hind oli hea ja lihtsalt oli vaja kuskile see... Vihmaharju oli vaja. Jah, vihmaharju oli vaja. Ja omanik võttis tõesti selle siit maha, kõik alusvanker on korras, et ärge laske ennast petta, et see auto näeb välja sükene hea. Kasutatud. Aga kõik asjad tegelikult on nagu väga heas korras. See on tahtlik. See saab nagu, võid toetada siia peale, ei pea kartma, kui selle märja kassiga pesed ja nii edasi vaata. Kõik on nagu hästi. Ja mis mu lemmik on, et see on kastiauto on ju. Juba asjad kastis ka vaata. Jah, siin on kogu aeg on seda vaja paaki vedada on ju. Aga El Camino, mis ma sellest El Caminost on rääkida? Tuuspill on. Põhimõtteliselt on sõiduauto, millel on kast taga. Ma ei tea, kumb ennem oli, kas oli El Camino või oli Ranchero. Ford oli enne. Kõlab küll, jah. Ehk siis nagu Mustangiga Ford jõudis ette ja siis kõik läksid trilla-tralla järgi ja tegid parema asja. Sorry, Fordi mehed. Aga nii oli. Nii, nüüd jõuame siia. Läheme tagasi silla juurde, sest siin on ka natuke on juba seda tuuningut. Ma vaatan praegu seda visuaalselt, et see refi mõõt tundub poob see hea. Arm balantsik on. 29550 R15. See on siis see reverse stretch. Seda andsime endadele. Tänapäeva vennad ei olegi näinud siukest pidi üldse seda. Nii saab ka. Niipidi käib ka ref. Nagu välja poole. Vau! Ei saa olla. Nüüd, diskid. Mina pakuks, et siin on nagu soomlased ütlevad, on need levipellid vist. Need on siis, ma arvan, need on natukene kempid näinud plekkväljad. Või terasväljad või mis iganes. Aga tagasild. Siin sai ka just uuenduse. Ehk siis Sevidel on ka need erinevad suurused sillad on ju. Seal on 10 polti ja 12 polti. Ausalt ma ei tea, kes see on kaane poltide järgi öeldakse seda numbrit või? Carrieri poltide järgi tegelikult. Peaülekande selle. Need, kes biite ei jaga, need ütlevad kaanepoltide järgi. Sest et nad tavaliselt sealt kaanest kaugemale ei jõua. Sain praegu. Nii, ühesõnaga siin on 12 polt sild nüüd taga, kus on minispool ja 373 ülekanne. Nüüd saab sussi ka lasta, sest eelmine aasta oli siin One Tire Fire 305-ga. See jõudnud keegu vahetada. Nüüd lähme vaatame tuppa. Me oleme ju nüüd ukseni jõudnud. Kes on siis lähemalt tuttav meie kaameramees Andres Jupitsaga ja on teda palja torsoga näinud, siis ise ei ole. Küünarnukk.
no vahet pole, torso kõlab paremini. Kes on palju torsoga näinud, vähesed on näinud, sest see vaatepilt on ühesõnaga... Silmi pimestav. Ühesõnaga, me leidsime nüüd selle, mis ta selle tatoveerija juurde viis. Et näe, mul on just seda roosi vaja ja küünarnukki. Siuke vend ongi. Nii, üks asi on veel siin uksel. Ühesõnaga, siin oli häkitud seda polstrit. Ja kuna see on ikkagi rohkem see reiskaar, siis miks panna kõlar, kui sa saad kõlari auku panna ventilaatori, mis siis jalgadele... Palaval suve träägipäeval. Võtaks selle olemas see kihv, vaata, kus see Eddie Murphy vist on. Teate, kuidas seal oli see Murpi oli? Siin all on meil siis TH400 kast, mille omanik just üle käis. Kas TH400 on 4 käiku või? 3 või? 3. 700 on 4. Sest mul on 700. Nii. Hakkame ka siit kelladega pihta siis. Siin ka kellasid on, nii? Kui on, jah. Tead, mis asja esimene kell näitab või? Nii. Boosti! Mis asja? Väga hull. OE kell või? Jaa, OE, AEM-i kell. Digitaalne. Järgmine on meil siis Transatemp. No, see kõlas nii halvasti. Käigu hästi temp. See on meil Fahrenheitides, ehk siis midagi ei saa aru. Normaalsed eestlased siin vaataks seda numbrit ja ütleks, üle sotti on juba keeb. Aga tegelikult vist on siin veel aega, ma ei teagi, mis see 100 on mingi... Ma ka tea see. Keskel on siis okei. Siin keskel hoopis on meil suur tahomeeter. Ja kui see ka keskel on, siis on okei või kuidas sellega on? No kui see mootor 9 käiks, siis oleks vapsee. Aga ma ei usu. Nii, nüüd meil siin on oilpressuure, voldid ja vaatertempuure. Vaater on samamoodi Fahrenheitides. Ja, väga tähtis. Siin esiteks, siin ei ole meil kamoflaaži. Kamo on ukse peal seekord. Jah, kamo on ukse peal. Mingi värk on kamoga. Aga tähtis on see tantsutüdruk siin. Ja selle pidi omanik sealt otse Hawaiilt tellima, sellepärast need, mis AliExpress pakkus, need olid liiga... Ma just mõtlesin, kuidas viisakalt öelda, lihtsalt lajatad lihtsalt. Nii oli. Nii. See ei läinud paremaks praegu. Nüüd, ma ütleks nüüd, et nüüd on pop the hood, aga hood on juba lahti. Popt. Aga kas see huud üldse kunagi päriselt kinni on? On ikka, seal on suur auk keskel. Let's go. Tuledest on ju. Minu meelest oli 73 aasta oli, 74 oli ka taolist tuledega. 73, 74 olid sellist tuledega. Ja siis 75 vist üles tuli juba nagu läks halvemaks. 77 oli minu meelest väga kohutav, siis bändilised tuled, no ühesõnaga, siis need vennad olid täitsa, see naftakriis oli nii hull juba vendadel, et enam ei jaksanud ilusti joonistada. Nii, aga tähtsamad asjad. Suur auto, siis selle, mis need on RRS-i, need turvavöölaatsed rihmad, vaata. Lamp, paned ikka normaalselt. Saad ikka tõmmata. Ja nüüd, kapoti avamis. Siin on väga hea kiri peal. See on õlise käega avatud juba veits. Ja me seda täpsemalt ei näita, kuhu see... Kuidas see süsteem toimub? See on peenem. See on natukene rohkem läbimõeldud süsteem. Ennem me rääkisime ühest jupist, mille antud kodanik ostis aastaid tagasi. Õppelainu eest. Ja see piikene, jupikene on siis blower. Ilusti. Kas see hääldatakse nimi Veiand või? Äkki on. Veiandi blower, kõik teavad Roots-tüüpi blower. No põhimõtteliselt see on nagu, kui sa YouTube'i paned see Chevy Big Block ja blower, siis suure tõenäosusega seal on sarnane asi peal. Sest see on ikka USA-lt see pop. Nad ei teadnud veel, et 8-gaasidega saab ka jõuda teha. Nüüd alustame siit alt siis. Alumine osa tuli Võrumaalt. Ja see on meil siis Chevy Big Block. Originaalis 454 seda cubic inchi on ja natuke on seal need augud suuremaks tehtud, ehk siis 7,4 liitri asemel äkki on siuke 7,6. Nüüd. Päris palju. No see on siuke mingi 3 midagi M50 siis.
arvatavasti need kolbid on mingi 90 midagi või rohkem, isegi 100 milli või. Peaaegu 110 millimeetrit ehk siis no, mida iganes. M50 omad sealt visata siia plokki niimoodi 10 meetri pealt läbi. Ma natuke liigutan, mul jäävad jalad haigeks. Ja nüüd, mootor on siis, algselt oli see Marine plokk, ehk siis on paadikas ja 4 bolti. Mis see tähendab siis? Vända kaelal on 2 bolti või 4 bolti. Tugevam. Jah, on ju. Vänd ei liigu või vända liin ei liigu. Jah. Nüüd, siia otsa pandi meil siis need AFR-i alukaaned ja need kõhkid, klapikamri kaaned. Need on analooga, kes mäletavad siukest tuuat nagu Pärtel ja Taavo Erki. Need arvatavasti on näinud neid juba. Ühesõnaga, need on ühe punase kamara alt. Ama alt ja kapoti alt. Nii, nukkvõll oli meil mingi Summit Racingu jupp. Mingisugused nookurid on muudetud, hüdrotõukur vargad on ju. Aga otseselt nagu mingi... Ultimate performance. Jah. Ei ole. Jah. Aga nagu veits on. Veits on, samas ei ole, aga samas on nagu üliäge. Sellepärast, et öelge ausalt. Ma ei tea, kas ma olen üldse nii lähedalt varem näinud nagu Blowerit. Pildi pealt. Üritustel ikka oled. Ei, no aga kui sa käid Ameerika Beauty's lindid ümber auto, siis sa ei saa nii lähedale. Dragil ikka oled. Vanasti oli Dragil ju neid rohkem. No. Kas või vitsuti autod ja asjad nagu. Ikka said ninaga poti alla panna. Mina olin raja ääres, vaatasin kuidas. Katsusti ära võttus, et käe soojast. No näed, nüüd on olemas. Nüüd on antud. Ainult, et selle rulli peab panema, mis siis? Väiksema ikka, jah. Need vahetab ringi alumisega. Väga hea. Siin meil ei ole mingisugust pritset või monopritset või 2 piustit 8 silindri kohta või mis variandid on ju. Vaid siin on põhimõtteliselt on 2 liblikatega ämbrit on selle kompressori peal. Jalaga tõmbad need luugid lahti ja hakkab kallama. Lähevad niimoodi ja siis siin on need väiksed tüübid, kes panevad need 850 CFM-i. Mida iganes, et CFM-id tähendab pole siia maale selgeks teinud. Jõhu kogu see teema või? Võimalik. Ja siin on siis Holli need karburaatorid. Ja ma ootan juba põnevusega, see pill võib-olla tuleb raketibasi Dünasse, Päädaspartsi Dünasse. Ja ma tahaks näha juba, kuidas see seadistamine käib. Sest siin on nagu... Ta ise teab, tal on plaan paigas vaata, tal on oma tüüsid kaasas ja... Kruvikeerajaga. 8 tüüsi kokku vaja vahetada siis. Me pole harjunud niimoodi seadistama. See ei käi see Danger to Manifold, vaid siin on see Danger to Screwdriver. Vahet keeras. Ühesõnaga eelmine aasta see pill väga ei sõitnud veel, sest esimene sõit oligi otse veerand miili. Aga siin talvega natukene on... Parendatud. Jah, nüüd äkki saab natukene seadistada ka pingis. Siis ma arvan, see on juba väga lõbus. No muidugi. Ja ma tahan ühe nalja veel ära rääkida. See oli ennem, kui kaameramees jõudis. See koht, kus me siin praegu oleme, on ju. See on siuke vaiksem piirkond. Nagu reaalselt, kui ma siia sisse sõitsin, siis ühele poole vaadates ma ei oleks öelnud, et me oleme pealinnas. Ja see auto meeldib naabritele väga. Sellepärast, et siin on näiteks see turbiin oli 3800 stolliga vist või. Ehk siis sa pead normaalselt gaasi andma, et see pill üldse kohalt liiguks. Liikuma hakkaks. Ja siis juhtus üks asi veel. Nimelt siin ta vanemad elavad siin ja nad panid see ilusti uunikivi. Ja mis autoomanik tegi, tema pani siia minispuuli, mis on siis juppidega kempi põhimõtteliselt, on ju, 100% lukk. Ja siis see auto teeb uunikivi peale need mustad jutid. Nii et, kui ta eile seda autot ringi ajas siin, vahetas selle tardiga ringi, siis ta pidi neid OSB plaate maha laduma, et uunikivi ära ei rikuks. Vaat see on pühendumus. Mitte, et paneks mingisuguse teise, ma ei tea, diffri või midagi, et oleks nagu mõistlik. Ei, ma lähen Laansi hoovi OSB plaate, et ma saaks autoga välja minna. Ja naabritega ma ei teagi, mis teha. Ei no kõik on rahul. No naabrid ei ole. Nii kaua kui garaažis on, nii kaua on rahul. Jaa. Aga noh, naabritele võiks öelda, et sulle see müra ei meeldi, siis mine nagu päriselt maale nagu. Ei või?
see on ju normaalne. või lepi sellega, et mõnikord pannakse vähe valjema autoga käima. Ära jonni nii palju naaberi. Raudselt mõni naaber vaatab. Kannata ära, no. Jah. See on ainult korra kell 6 hommikul, kui ta selle treelalaja võistlus. On 4000 vaatab RPM. See auto ei tee võmm nagu. See auto, noh. Ma ei lihtsalt käivitan. Paned süüte peale, eks ole, AEM teeb oma asja. Kõik tulukesed põlevad, nii neutral, eks ole. 2000 years later. Et kõige kindlam on see, et alguses natuke nagu mängid ja siis ürita nagu 2500 juures hoida või 3000 juures, siis ta nagu enam-vähem stabiil. See ongi freedom või? America! Hell yeah! Bald Eagles! Väga hea ju! Ikka väga hea. Passid või? Me sõidame? Kui tõmba seda akent vähe koha. Ma pean natuke tõmbama seda akent paremaks, jah. Ma ei saa kuradi vöötki peale või? See oli ikka paks või? Kägi see alumine rull ei taha koostööd. Sa pead meelitama teda, vaata. Rool on täiesti lõputigi. Jep, see iste on räigelt live. Ja mul meeldib just see pump vist vingub nagu vahepeal. No ära tee! Ta näitab jah oma emotsioone välja. Või siis tagasi midagi. See on väga kõva ju. Oi kurri. Ja sa oled ikkagi see täielik hot roder. Not a single fuck muski ka. Ja tegime tiiru ära, nägite on ju. Öel, kuidas see USA värk teile meeldib? Mulle meeldib väga. Seega Toyota müüa, I need muscle car või hot rod. Ja see likeime, share'ime ja subscribe'ime on ju. Ja neid autosid saab trackil näha kumbagi vähemalt ilmselt suve jooksul, kui trackid on. Ja nüüd I can feel my magic fingers, seega koju ära ja see, oota, ma kuulsin head lauset ka täna selle koroona puhul. Püsige negatiivsed.